raudteejaam või ? Täitsa ära ehmatasite, jah. Tegelikult on häid uudiseid ka olemas. Te peate ainult minema publiku koduleheküljele. Sealt tuleb igasugust head kraami. Just täna irnusime hommikul. Lugesime neid Kalvi Kalle jutte. Päris. Head inimesed, üks 30-aastane bänd on elujõus ainult see tõttu, et meid viib edasi see, et me teeme uut albumit jälle. Me oleme seda juba 2 aastat teinud ja me oleme 2 aasta jooksul juba 2 lugu kirjutanud, nii et heal juhul 8 aasta pärast on see album valmis ka. Tark ei torma! Asi isegi! Me mõtlesime, et me mängiks teile ette meie viimase singli, mis räägib bändi tegemise toredast, aga kurnavast elust. Pühendame selle ansambel Traffikule loomulikult, kes juba ööbib 100-ga. Selle loo nimi on 13 sammu. Inimesed, aga nemad, vaadake, nad on 30 aastat lavalaudu kütnud, laske inimesed hetkeks puhkama.